Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó gurúfor báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Toi onora yiántu to bout dhilla hóbor ókkol ainné. Toi Amerikaye Iranor uore hámla goijjé dé inor babote yó beca beci ainné, Donald Trumpore ainné dé dahá zar moigga. Toi eçé saádde dekíle hálot to bicí betala, añí yar age yó de riport goijjí. Toi ar din niki hóbor asé, hóbor mari yó hoiyé, hóbor to bicí. Eçé beggílin aníyore nofaribó. Beggílin e duna kabar goródde dekíle duniya tiyar mabala óra no zagói. Ehá, eçé onora ziyán ainné yíanor mare saádde dekíle Amerikaye Iranor ziín nuclear site asé, iínor mare hámla goijjé tinnán foijjonto. Yián baade Irane bála bála misail ókkol Israilor héçe maijjé dé, iínor babote hínor zoriya nuksan óiye, baade ki ki óiye, iínor babote, baade ziín niki duniyar atomic agency asé, itarar torfóttun emergency boithók óiye dé, iínor babote. Endilla bout lamba kaháni dahá zar, baikká mar buzái fariyum buli acá gorír. Tóile sátor mare eçé Donald Trump e hoiyé dé íba mutabek saádde dekíle tará duniya tiyar ekkán statement diyé, añára goto raitta Iranor ziín niki nuclear facility asé, iínore hás goríyore tinnánot foijjonto hámla goijjé. Ar tinnán hínor mare direct zai zaiyore foijjé, ar iín ítarar nuclear program ziín asé, iínore rukibar ar duniya tiyar mare cánti foida goríbar, ar ziín niki Iranor nuclear facility ókkol hámla goríyore kamiyab óiye dé yíanolla ziín military ókkol asé, ítarare cúkuriya goijjé. Baade zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, ítareyó cúkuriya goijjé, ar uggúa team uddúl goríyore cúndor gorí ham goijjé, yar age zendilla gorí no fare, ehón gorí faijjé dé yíanolla cúkuriya goijjé, ar Israilor military ókkoloreyó cúkuriya goijjé. Baade ziín niki añára ehón hámla goijjí, iín tarár nuclear site beggín saf gorí borbad gorí felaiyé, ar duniyattún báfa no foribó. Héen hoiyóre Donald Trump or torfóttun hoiyé, ar ziín niki Amerikar military goijjé, iín duniyar honó military gorí no faribó, ziín niki goijjé, iínor mare bicí mozbutor sáte goijjé, ettún mare ehón tibilor mare Iranottún hámoká boiyóre mabala hál gora foribó, no aiyédde dekíle hámla ettún aró dhañr óibo, héen hoiyóre dómki yó diyé. Ehá, aijja 40 bosór foijjonto Irane Israilore mari felaiyum, baade Amerikare mari felaiyum hoi dómki di di aiyér, ar ítara bos kessú gorí no faribó, bos bana guzori faribó dé, añárar torfóttun step loile mottor endilla gorí fari diya. Baade aró bout dhilla target ókkol asé, iín zodi tará no mane dé dekíle añárar torfóttun iínore hótom goittó yó 1 minit laibo dé héen hoi Donald Trump or torfóttun hoiyé. Ar endilla Amerikaye direct Iranor mazé hámla goijjé dé iínor mare, ziín Amerikar Congress asé, ítarar torfóttun iínore endilla ulta yó solodde dahá zar. Iín uggúa national policy eriya tará. Tarár beggúnor kabaror moksód óilde musolman tagot ola bointo no dé, musolmanor ziín niki mal dolot asé, iínore kobza gorón tarár moksód ek lombor. Ehá, héçe bútore ítara hámla gorónor fúañti fúañti Iranor torfóttun endilla foreign minister asé dé íbaye juab diyé, ziín Amerikaye hámla goijjé, iín bekanuni, duniyar kanunor kélaf, UN or uggúa permanent member óiyore, veto ola dec óiyore yó endilla ekkán kanunor baáre ham goijjé dé yíanolla duniyar kanun zodi duniyaye mane dé dekíle yíanore bisar gora foribó, héen hoiyóre Iranor ambassador zibá niki UN or mare asé, Security Council or emergency boithókolla uggúa aijja dawot diyé dé dahá giyé. Ar ehá ziín niki Iran asé, ítara fúañti fúañti endilla fozorottór mare aijja foóila misail endilla ek buda foóñsaiye. Buda íbar mare 20, 60, 70 gó endilla buda. Te iínor mare dhoilla bodhoilla mix goríyore, ziín niki Israil asé, ítara dóri no fare fán, endilla ítarar style dóri no fare fán, honnilla hunná maribó hín no fa fán, bout dhilla goríyore hypersonic odda maijjé. Ehá ziín niki Kheibar Sheikh buli hoiyóre misail asé, Iranor bútore banaiyé dé. Iínore Iranor torfóttun endilla nize baze banaiyé, ar duniyar technology iínore dóitte beca beci muckil. Ar ziín Israilor siren system asé, iínor dó no mati nizamor sáte foriyore fúçedde endilla dahá giyé. Toi ehá misail iínore añárar torfóttun nize banaiyóre añárar target ziín asé, ducmonore hótom goríbolla maijjé dé. Ar ibá óilde 20 nomboror buda. Añí binna riport goijjí dé eçé 19 nomboror buda zibá maijjé híba foriyóre 18 zon Zohóm óiye enkoi Israeli bos hoór, kintu beca beci óiye 10cán foijjonto zaga mari, endilla Haifa baade ziín niki Folostin kobza goijjé de zaga ókkol asé, ede military site ókkol beca beci banaiye. Endilla hín maijjé, beca beci nuksan óiye, ede video dehá zadde hísabe, video hín ammar dhoóñr dhoóñr building ókkol endilla saf gorí ore báñgi meçi foijjé de dehá zar. Ar hín bana feñçar de. Ehá, zibá niki endilla Iranor military asé, itarar torfottún hoódde zibá 20 nomboror budam maijjé, ibá mare endilla solid edde liquid ziín fuel ókkol asé, iín combination goríyore maijjé, yáni ki milaiyore maijjé, tará detect gorí no fare fán. Ar añárar ziín niki technique asé, iín tará dóitto bout bosór lagibo, ducmonor air defense system ore edde saf goríyore fúra félaiye, en hoiyore hoiye, hás gorí tará target goijjé de héçe, ziín ziín foijjé. Ziyán Israelor dhoóñr ekkán airport, ziyánottún zaiyóre Iranor mare hamla goré, Ben Gurion airport buli hoi ziyán niki asé, yíanor mare hamla gorí, endilla beca beci átiyaror gudam ókkol, baade filing ókkol fúraiye, baade ziín Israelor Biological Research Center ziín niki asé, iínor yó fúraiye. Biological Research Center hoóde iínottún átiyar ókkol, baade manúic mare de torika, hon hon torika loiyóre manúic biochemical loiyóre hótom gorí fare, endilla research goré de center, iínore fúraiye. Baade endilla ziín niki military site ókkol, military themma ókkol, command ókkol, baade control center ókkol, beca beci levelor office ókkolore Iranor missile target goijjé ar fúitte de endilla video ókkol. Endilla beca beci dehá zar ar Israel luwaileyó iín kessú kessú niyoliyóre aiyér. Ehá, iín ammare ziín International Atomic Energy Agency Director General Rafael Grossi hoóde itar torfóttun UN ammare uggúa nuclear bomor babote emergency boiçókolla dawot diyé ar dawot híbare ziín niki board member ókkol, board government member ókkol asé de, itarare dawot diyé buli hoiyóre Twitter mare leikké. Ar kiyólla Amerikaye ziín niki nuclear site or mare bom ókkol maijjé, ettún duña ókkol urer. Ehá duña uille hín zodi nuclear bom zodi táke de óite gele, hín nuksan óiye de óite gele, duniya thíyalla ekkán dhoóñr mosibot óibo de hísabe, manúic ókkol moribo de hísabe emergency boiçókolla dawot diyé de. Ehá dawot híba mare ziín member dec ókkol asé, itará házir óibo. Ehá duña ókkol urer buli hoi Iranor mediattún dahár, kintu manúic no more. Amerikar hamlar zoriya, ehá zettó mare Irane Israelor mare daira hamla goijjé, de feçaiyóre missile ókkol ziín hádiya diyé, iín foijjé, amotto Israele firin loi uçí aiyóre Iranor mare yá beca beci marer, ehá mailleyó hín atikko uggúa goré de. Iranor defense system asé de, itará ottú aiyóre endilla fúrai di féle de, dahá zar intercept gorer. Toi iínore itará cótor mare uggúa fore. Toi endilla hálotor mare lorai lagatar bari zargói. Ar ziín niki Houthi asé, Yemonottún itará Amerikare hoi de félaiye de, tuáñra ziín niki mana goijjílam, iín no mano, tuáñra mana goijjé de, iín no mano de, yíanolla tuáñrar hosurir sáza, tuáñrar ziín niki jaáñs ókkol asé, iínore añára target goríyum, tuáñra muckilat ar lorai loiyóre samna gorá foribó, en hoiyóre hoiyé, fúañti fúañti ziín niki Hormuz doriya asé Iranor, yíanottún beca beci tel ókkol Yurópor uzu liza de hísabe doriya yían bon gorí félaibolla, ar ettún zedún jaáñs za iínore bon gorí félaibo, ar solodde óite gele hamla goríbo buli Irane domki de félaiye. Yáni doriya yían bon gorí félaibo. Ehá, doriya bon gorí de óite gele Yuróp decor mare, Amerikar mare, héndilla ziín tel ókkol asé, iín beci mongo ói zaibogói. Tel yáni ki goto hailla adda 15% bari giyégói telor dam. Toi yá aró, aijja aró baribó, yáni stock market sailé ót faiyum. Baade ehón duniyat ammare tel niyala de decor bútore Iran hoóde yían 9 lombor foijjé, ehá ges niyala de héçe bútore 3 lombor ammare Iran foijjé. Ges beci dhoóñr gesor kuwa asé Iranot. Ar ziín niki mineral ókkol meçittú uçé de sis beci tuangor. Ziín niki Amerika asé, itará Iranoré sanction ókkol mariyóre duniyalloi taalukat goittó nodibólla buliyóre aijja 40 bosór foijjonto kucíc goijjé de íinoré, kintu Irane háligaga nizorgín nize boóut dhílla kuduroti mal asé de hísafe tará nizorgín nize toiyari goríyóre aijja mukabela gorér. Ehá, Israilor mazé ziín hámla ókkol goijjé, iín 27 zon foijjonto zohóm óiye, ziínoré dhaktarhánat dabai gorér, eén hoiyóre ziín niki Arutz Sheva report asé, ibár mazé leikké de dahá giyé. Ibá óilde Israilor website. Ehá, aró misailor buñda ókkol Iranottún aiyér buli hoi military torfóttuno elan goijjé. Yáni ki, adá gonthá baade baade, adá gonthá baade baade endilla marat asé. Ere researcher ókkolor hotá mutabek saá de gile Israilor town ókkolottún tin borat gorí ek borator zedún building asé iín saf gorí hótom gorí félaiye eén hoiyóre yó report mutabek dahá zar. Ehá, ziín niki Israilor mazé nuksan óiye de héçe, endilla ehón zibá niki hámla goijjé, ibár zoriya 10,000 foijjonto manúic górottún niyalaiyóre, endilla oinno mikká zaga lariyóre Israile aijjé. Ehá, beca beci Israili Yuhudi ókkol asé de itará, ziyán niki Cyprus buli hoiyóre dec asé, yiánor uzu zargói, ar híkka farargói, héçe refugee boniyóre táker. Ehá, aró ziín Iranor hámlar zoriya Israilor mazé nuksan óiye de híin hókumotor torfóttun larair dawot donor zoriya, hókumote hámla goronor zoriya óiye de hísafe Israilor public 32,000 foijjonto maincé tarár ziín niki building ókkol, mal doulot ókkol nuksan óiye de híinor gunárilla buliyóre itará dorhas goijjé ar demand goijjé hókumotore, Israilor hókumot zibá niki asé, ibáttun gunári hámaka diya foribó buli hoiyóre, endilla register goijjé buli hoi Israilor media ókkolor mazé lekédde, yiánoré yó dahá zar. Onorá bái endi beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Añí onorár bái Abdul Hái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.